Desde el año 2005, con la idea del socio fundador Eduardo Inocente, Ferretería Bucor ha crecido hasta contar hoy con un grupo de 23 personas que día a día te ayudan en todos tus proyectos, en los rubros como carpintería, soldadura, mecánica, equipos especiales de medición, agro, jardinería y pinturas. Actualmente, Bucor integra un grupo de importación acercando desde la República China la marca Kushiro en una variedad de máquinas. Bucor es una ferretería agroindustrial situada en uno de los accesos de la ciudad de Corrientes, en Avenida Libertad 6350. Es reconocida en todo el Nordeste. Bucor cuenta con más de 3.000 metros cuadrados de exhibición, siendo una de las ferreterías más grandes y de alta competencia, más calidad de la que pagas. Otro servicio es la entrega puerta a puerta en el interior de Corrientes y Chaco. Es de importante presencia en las empresas del agro como ser Agrodec, ADECO, además de organismos estatales como el Ministerio de la Producción y el sector de obras públicas municipal. Servicio de Bucor es el 0800 gratuito, en el cual ponemos a disposición soluciones y responsabilidad en la atención al cliente. Las máquinas y herramientas de Bucor se emplean para las grandes empresas constructoras de Corrientes, como ser Carbó, Norcon, Ginza, Tresa, entre otras, como así también en empresas nacionales como Argen Cobra. Bucor cuenta con el aval de las normas de control de calidad ISO 9000, como así también con un servicio técnico y repuestos originales de las marcas Makita, Hyundai, Lustoff, Fema, motores Sergueni, Honda, Tauro, entre otros. En todos tus proyectos, junto a vos, Ferretería Bucor.